Halqımıznıñ acayip em de mürekkep tarihı bar. Amma eñ qıyın vaqıtlarda bile ana tilimizni saqlamaq içün ecdatlarımız vazifelerini yerine ketirdiler. Bugünki nesil öz vazifesini yapar da, tilini ve kimligini saqlarmı? Ana tilim, meni bayrağım. Keçmişini unutqannıñ kelecegi yoqtır. Tilini unutqannıñ da kelecegi yoqtır. Er bir milletniñ tili özüne, bizim tilimiz özüme olsun, özümizge olsun. Til olmasa, millet de olmaz. Balam, endi bugünden ğayır epimiz ana tilimizde laf etsek pek yahşı olur. Bek muqayt oluş kerek, tilimizni coysaq, soñ özümizni coyamız. Tilisiz adam, yarım adam deyilgen. Tilini bilmegen adam, o bizim tatar sayılmay. Er vaqıt tatarca, özümizniñ tilinde laf etmek kerek. Yaşlarımız, öz aranızda ana tilinizde laf etiñiz. Qayerde olmasın, Qırımdamı, civarındamı, qayda olmasın, öz tilimizni pekitmek, artından yürmek kerekmiz ve o tilimizni pekitmek, saqlap almaq kerekmiz. Yaşlar, balalarımız özümizniñ tilimizde, tatar tilinde laf etmege tırışsınlar. Eñ tatlı til, tuvğan.